Bonjour à toutes et à tous, bienvenue sur ma chaîne pour cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui je m'en viens vous présenter une information toute récente qui n'a à peine que quelques mois et qui démontre que l'histoire d'Enki, présente dans les tablettes sumériennes et toutes les civilisations antiques, égyptiennes, mayas, amérindiennes et bien d'autres, est bel et bien fondée sur des réalités archéologiques de plus en plus difficilement indéniables. En effet, de nouvelles datations officielles reconnues par le ministère des Antiquités égyptien viennent remettre en question totalement notre vision de l'histoire de l'Égypte ancienne et donc de l'histoire de notre humanité de manière globale. Mais trêve de tirades dithyrambiques, passons plutôt à la fameuse vidéo interview du directeur des Antiquités historiques du ministère des Antiquités égyptien, le docteur Khaled Saad. ايه اللي الاداره بتعمله؟ ما احنا عندنا اثار بترجع للعصور الاولى والعصور الوسطى وعده اسر وكلها ما قبل التاريخ. يعني انا او ما قبل الميلاد، مش مقصود ما قبل التاريخ هو ما قبل الميلاد. لا ما قبل التاريخ. هقول لحضرتك ارجوك. احنا عندنا علماء الاثار في العالم أرخوا التاريخ المصري الفرعوني الى 30 اسره. كويس. تبدأ من 3050 قبل الميلاد لغاية سنة 30 قبل الميلاد. كويس. دول اللي احنا بنعتبرهم التاريخ الفرعوني. كويس. وبنضيف عليهم ال 2000 سنة ميلادي، ادي 5000 سنة. تمام. بنضيف عليهم 2000 سنة اركايك بيريود او العصر العتيق، دول اللي احنا دايما بنتغنى ونقول حضارة مصر 7000 سنة. المفاجأة. ايوه. حضارة مصر مش 7000 سنة. احنا عندنا آثار في مصر بترجع ل 150,000 سنة. وعندنا مواقع في مصر بترجع ل 500,000 سنة. وأنا شفت حضرتك اتخضيتي ازاي؟ هو ده بقى اللي احنا بنعمله دلوقتي، ان احنا بنعمل إعادة تغيير لتاريخ مصر. طب هقول لحضرتك يعني ال 7000 سنة دي الحضارة المكتوبة المؤرخة المكتوبة اللي بتقول بدايتها ونهايتها. عندنا كتابة، اكتشاف الكتابة، عصر اكتشاف الكتابة. كويس. لكن قبل كده ده ما كان في ما كان في حضارات، وكان في عمار، كان في تكنولوجيا اللي هي قامت عليها الحضاره الفرعونيه. التكنولوجيا دي زي ايه مثلا؟ حد لحضرتك مثلا، حضرتك بتخش على الحضاره الفرعونيه بتلاقي مناظر المقابر والالوان والكلام ده. تكنولوجيا تصنيع اللون جه منين؟ من ما قبل التاريخ. العماره، حضرتك بتوصلي لعماره واهرامات والكلام ده كله جه منين؟ من ما قبل التاريخ. حضرتك كل الناس بتتكلم لا عن حضرتك الفن ده حديثة. ده لا احنا بنتكلم على حضاره بتمتد ل 15,000 سنه ثابته باماكن. يعني احنا عندنا اقدم مدينه اثريه على وجه الارض، على وجه الارض موجوده في منطقه اسمها النواميس في عين حضره في جنوب سيناء. دي مباني النواميس في عين حضره في جنوب سيناء. في جنوب سيناء. بصي المفاجاه، 86 بيت مبني بطريقه دائريه، تمام؟ قائمين حتى الان ومبنيين بنفس طريقه الهرم، وقبل بناء الهرم ب 1500 سنه بدون ماده لاصقه ومتسقفين. هو ده التكنولوجي اللي احنا بنقول عليه، تكنولوجيا في العماره، تكنولوجيا في الفلك، تكنولوجيا في الالوان، تكنولوجيا في الادوات. انا افاجئ حضرتك بمفاجآت يعني قد أنا عارفة تكون. ان في اسرار كتيره هتكون في المتحف الكبير. هقول لحضرتك من ضمن الاثار اللي انا مكتشفها في شمال بحيره قارون مجموعه من رؤوس السهام. رؤوس السهام الدبل. يعني ايه رؤوس السهام الدبل؟ يعني راس السهم 2 فوق بعض، مصنوع من ماده اسمها الفلنت. طب ليه المصري القديم اللي هو ما قبل التاريخ او ما قبل التاريخ عمل راس سهم دبل؟ عشان راس السهم الدبل بيساعد على دخول الهواء في جسم الفريسه، فبيساعد على وفاتها اسرع. ده طب. طب الفلك، حضرتك بتخش على الدوله القديمه بتلاقي مثلا في مقبره ميري روكا 3 فصول بتاع السنه اخد بيرت شمو. طيب جم منين تقسيم السنه؟ من ما قبل التاريخ. عندنا اقدم ساعه على في مستوى العالم في منطقه نبته بلايا بترجع ل 12,000 سنه موجوده واتنقلت الى متحف اسوان. عندنا علم الحساب، علم الارقام، ده من ما قبل يعني التاريخ. يعني حضرتك بتدينا الخلفيه اللي قام عليها ال 7000 سنه. ال 7000 سنه اللي هي ابهرت العالم. فالعالم دايما يتساءل، طب المصري القديم وصل للتكنولوجيا المعماريه دي ازاي؟ انا هفاجئ حضرتك بمفاجاه، ان احسن مهندس معماري على وجه الارض هو مصري اسمه حلمي ايونو. هو ليه مش انا اللي معتبره، اللي اعتبروه علماء الهندسه في العالم. لان اي عمل معماري على وجه الارض فيه نسبه خطا.
اقل عمل معماري على وجه الارض فيه نسبه خطا هو هرم خوفو. اذا اصبح المهندس الذي بنى هرم خوفو هو احسن مهندس معماري في العالم. اقل عمل معماري على وجه الارض في نسبه خطا هو هرم خوفو، نسبه الخطا فيه 1/10%. Cette assertion du directeur général des antiquités historiques du ministère des Antiquités égyptien, donc un personnage éminent, reconnu et impliqué dans les recherches dites officielles, n'est donc pas une élucubration de quelques illuminés en ufologie. Elle nous invite à avoir une grande humilité face à notre histoire, et plus encore à reconsidérer les dogmes sur lesquels nous avons construit notre histoire et donc notre vérité, entre guillemets, toute relative, au regard des quelques millénaires de notre civilisation indo-européenne. Je rajouterai une dernière chose assez éloquente. Dans le raisonnement anthropologique occidental moderne, la science qui étudie la trame et l'évolution des civilisations, nous avons coutume de penser qu'une civilisation est toujours en constante évolution, qu'elle ne peut que se parfaire et se perfectionner, qu'elle ne peut aller que vers le progrès constant. Or, on remarque en Égypte que les pyramides les plus anciennes sont les mieux construites et les plus complexes, tandis que les plus modernes, les plus récentes, depuis bizarrement 4000 ans environ, datent de la prise de la terre par Anou et ses sbires, et de l'exil d'Enki sur Orion, ne s'avèrent, elles, qu'être de pâles copies qui n'ont pas su résister à l'haleine acide du temps. Rappelons au passage qu'Hérodote rapporte que les Égyptiens ont reçu leur savoir d'une civilisation plus ancienne. Petit aveu du soi-disant père de l'histoire à garder en tête et qui s'avère bien peu évoqué dans nos livres d'histoire. Si vous voulez en savoir plus sur les constructions cyclopéennes présentes un peu partout sur Terre, je vous invite à vous rendre sur la chaîne Planète Révélation et Aventure Web, où vous trouverez de très belles vidéos sur le sujet très bien commentées et détaillées par son auteur. Je vous mettrai un lien évidemment au bas de la vidéo dans la description de la vidéo. Le moment venu, je réaliserai une vidéo vous expliquant le pourquoi de la présence partout sur Terre de ces merveilleuses constructions, car elles ont un rôle et une raison d'être bien spécifiques. D'ici là, prenez soin de vous et ne lâchez rien, et comme le dit si bien Thoth, le fils d'Enki Ptah, la véritable naissance, c'est celle de la conscience. Et cette naissance n'est possible que grâce à la vraie connaissance. Alors continuez à chercher par vous-même, à recouper les pièces du puzzle en gardant toujours en tête la clé de voûte de l'histoire occulte de notre humanité, qu'est Enki, les dieux et déesses d'Orion, et les merveilleuses civilisations et les fruits qu'ils ont essaimés partout sur notre planète. A très bientôt pour une nouvelle vidéo.